13 zaang. Dongh naaic hnoi Yesu cuotv wuov norm biauv mingh zueiz jienv wuov koiv-dorn hlen. Mienh camv haic daaih gapv zunv weih jienv ninh. Ninh ziouc bieqc poux nzangv zueiz jienv, zuangx mienh souv jienv wuov mbienx. Yesu longc waac-beiv njaaux camv-nyungc jauv ninh mbuo. Ninh gorngv, Maaih dauh mienh cuotv mingh haaz nyim. Haaz nyei ziangh hoc maaih deix nyim ndortv zuqc jauv, norqc nzaaux nyanc nzengc mi'aqv. Maaih deix nyim ndortv zuqc la'bieiv-lomc, maiv maaih nie camv nyei dorngx. Nie maiv hoz, nyim ziouc guqc nyaah siepv. Nyutc cuotv daaih pui zuqc ziouc nyaux nzengc mi'aqv, weic zuqc nyim njiec nzungh maiv ndo. Maaih deix nyim ndortv zuqc njimv-lomc, njimv hlo daaih mbiorngz lamz jienv aqv. Maaih deix nyim ndortv zuqc ndau-longx, cuotv daaih ziangh duqv gitv. Maaih deix yietc gouv siou duqv 100 gouv, maaih deix siou duqv 60 gouv, maaih deix siou duqv 30 gouv. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Sai-gorx mbuo daaih naaic Yesu, Sai-Diex weic haaix diuc longc waac-beiv njaaux naaiv deix mienh? Yesu dau, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh naaiv deix gem jienv nyei sic, Tin-Hungh bun meih mbuo hiuv, mv baac maiv bun ninh mbuo hiuv, weic zuqc haaix dauh maaih deix nyei oix tipv bun ninh maaih gauh camv, ninh ziouc maaih zengc aqv. Haaix dauh maiv maaih, liemh ninh maaih deix baav nyei zungv zuqc zorqv mingh. Yie longc waac-beiv njaaux ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mangc yaac maiv buatc, muangx yaac maiv haiz, yaac maiv mengh baeqc. Ninh mbuo doix diuc nzengc Tin-Hungh nyei douc waac mienh, I^saa^yaa, douc daaih nyei waac. I^saa^yaa gorngv, Naaiv deix mienh maiv gunv ndongc haaix muangx, ninh mbuo yaac maiv bieqc hnyouv, ndongc haaix mangc yaac maiv buatc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv nzotv. Ninh mbuo zotv jienv m'normh kuotv, yaac njipv jienv m'zing. Maiv zei aeqv, ninh mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, m'normh haih muangx duqv haiz, hnyouv yaac haih mengh baeqc. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc huin nzuonx daaih lorz yie, yie yaac oix zorc longx ninh mbuo. Mv baac meih mbuo orn-lorqc haic aqv, weic zuqc meih mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, meih mbuo nyei m'normh haih muangx duqv haiz. Yie mbuox zien meih mbuo, maaih Tin-Hungh nyei douc waac mienh caux zoux horpc Tin-Hungh wuov deix mienh camv nyei za'gengh oix buatc haic dongh meih mbuo buatc nyei, mv baac ninh mbuo maiv duqv buatc. Oix haiz dongh meih mbuo haiz nyei, mv baac ninh mbuo maiv duqv haiz. Wuov nyungc, meih mbuo muangx gaax, haaz nyim nyei waac-beiv hnangv haaix nor? Haaz ndortv jauv wuov deix nyim se hnangv mienh haiz Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx, mv baac maiv mengh baeqc. Yiem ninh mbuo nyei hnyouv wuov deix kuv fienx, hiuang orqv wuov dauh daaih caangv cuotv mi'aqv. Haaz ndortv la'bieiv-lomc, beiv mienh yietv haiz kuv fienx ziouc a'hneiv zipv. Mv baac se hnangv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh. Weic kuv fienx buangh zuqc sic fai zuqc mienh zoux doqc, ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv. Haaz ndortv zuqc njimv-lomc wuov deix nyim, beiv mienh haiz kuv fienx, mv baac laaix kuonx hnyouv nyei sic fai laaix hnamv zinh nyaanh mbiorngz jienv kuv fienx, nyim ziouc maiv haih jauh aqv. Haaz ndortv ndau-longx nyei nyim se hnangv mienh haiz kuv fienx yaac bieqc hnyouv. Naaiv deix nyim ziouc ziangh duqv gitv. Maaih deix yietc gouv duqv 100 gouv, maaih deix duqv 60 gouv, maaih deix duqv 30 gouv. Yesu aengx gorngv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Ninh gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh beiv dauh mienh dorh mbiauh mingh haaz wuov ndeic. Maaih muonz zuangx mienh bueix m'njormh wuov zanc, maaih dauh ninh nyei win-wangv zorqv nyungc haih laengc mienh nyei mbiauh daaih haaz zorpc jienv, ziouc biaux mi'aqv. Mbiauh hlo daaih, cuotv dorv ziouc zieqv duqv maaih haih laengc mienh wuov nyungc mbiauh zorpc jienv. Bou ziouc mingh naaic ndeic-ziouv, Gorx aac, meih haaz mbiauh wuov ndeic maiv zeiz? Hnangv naaic, haih laengc mienh wuov nyungc mbiauh yiem haaix daaih? Ndeic-ziouv dau, Naaiv se win-wangv zoux nyei gong. Bou ziouc naaic, Wuov nyungc, gorx oix yie mbuo mingh baeng guangc fai? Ndeic-ziouv gorngv, Maiv dungx baeng aqv. Nzauh heix liemh mbiauh baeng zuqc. Cin ninh hlo daaih, taux gaatv nyei ziangh hoc yie ziouc mbuox gong-mienh gaatv laengc mienh wuov nyungc mbiauh ndaangc, ndoh jienv yietc zeiv yietc zeiv nyei, dorh mingh buov guangc. Nqa'haav siou mbiauh daaih dapv jienv yie nyei lamz. Yesu aengx gorngv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei eix leiz beiv norm lai-jaaix nyim. Maaih dauh mienh dorh mingh zuangx ninh nyei ndeic. Yietc buoqv nyim se dongh lai-jaaix nyim gauh faix jiex, mv baac zuangx jienv cuotv daaih se gauh hlo jiex nyungc-nyungc lai, benx zungh ndiangx, norqc yaac daaih zoux lauz yiem ninh nyei nquaah. Yesu aengx gorngv yietc diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv bingv nor. Maaih dauh m'sieqv dorn zorqv deix bingv ciouv buo tongv mbuonv. Naaiv deix mbuonv ziouc butv nzengc mi'aqv. Naaiv deix jauv yietc zungv Yesu kungx longc waac-beiv njaaux zuangx mienh hnangv. Cuotv liuz longc waac-beiv, ninh maiv njaaux haaix nyungc ninh mbuo. Ninh hnangv naaiv zoux weic bun doix nzengc zinh ndaangc Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei waac. Wuov dauh douc waac mienh gorngv, Yie oix longc waac-beiv caux ninh mbuo gorngv. Yie oix zorqv dongh zinh ndaangc yiem zeix lungh zeix ndau maiv gaengh mbiaangx yangh taux ih zanc nyei sic gorngv yangh bun ninh mbuo muangx. Caux zuangx mienh gorngv liuz waac, Yesu ziouc bieqc biauv mi'aqv. Sai-gorx mbuo aengx daaih gorngv, Tov Sai-Diex, porv mengh yiem ndeic zorpc haih laengc mienh nyei mbiauh nyei waac-beiv bun yie mbuo hiuv oc. Yesu dau, Haaz mbiauh wuov dauh se yie, Baamh Mienh nyei Dorn. Ndeic se naaiv baamh gen. Mbiauh nyim se Tin-Hungh nyei guoqv nyei baeqc fingx. Haih laengc mienh wuov nyungc mbiauh nyim se hiuang orqv wuov dauh nyei baeqc fingx. Haaz haih laengc mienh nyei nyim wuov dauh win-wangv se mienv nyei hungh. Gaatv mbiauh nyei ziangh hoc yaac beiv baamh gen nyei nyutc zeiv jiex mi'aqv. Gaatv mbiauh wuov deix gong-mienh se fin-mienh. Gong-mienh hnangv haaix nor gaatv haih laengc mienh nyei mbiauh daaih buov douz, taux baamh gen nyei nyutc zeiv jiex yaac hnangv wuov nor. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix paaiv yie nyei fin-mienh mingh zorqv dongh zorpc jienv yie nyei guoqv nyei baeqc fingx wuov deix yietc zungv nduov mienh baamz zuiz caux zoux waaic nyei mienh siou daaih zoi bieqc domh douz-nzauc gu'nyuoz, bun ninh mbuo yiem wuov bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev hnangv. Wuov zanc gan longx Tin-Hungh wuov deix yiem ninh mbuo nyei Zaangc Diex nyei guoqv hnangv mba'hnoi nor ziux njang. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx oc. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv jiem-nyaanh biopv jienv wuov ndeic nor. Maaih dauh mienh buatc liuz, ninh ziouc aengx biopv jienv aqv. Ninh a'hneiv haic ziouc nzuonx mingh zorqv ninh nyei jaa-dingh nyungc-nyungc ga'naaiv maaiz nzengc, dorh nyaanh mingh maaiz wuov nzong ndeic aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh yaac hnangv dauh saeng-eix mienh mingh lorz jaaix haic nyei la'bieiv-zou. Lorz duqv norm gauh jaaix jiex, ninh ziouc nzuonx mingh maaiz nzengc ninh maaih nyei yietc zungv aengx maaiz wuov norm la'bieiv-zou. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh yaac beiv mungz borngz njiec koiv guaatv duqv nyungc-nyungc mbiauz. Mbiauz buangv mungz, borngz mbiauz nyei mienh tor cuotv wuov mbienx mingh. Ninh mbuo ziouc zueiz jienv ginv longx nyei dapv tongv. Maiv benx wuov deix ziouc guaengx guangc. Baamh gen nyei nyutc zeiv jiex yaac hnangv naaiv nor. Tin-Hungh nyei fin-mienh oix daaih zorqv waaic nyei mienh caux zoux horpc Tin-Hungh wuov deix bun nqoi. Waaic nyei zoi bieqc domh douz-nzauc gu'nyuoz, bun ninh mbuo yiem wuov bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev hnangv. Yesu naaic sai-gorx mbuo, Naaiv deix waac yietc zungv meih mbuo mengh baeqc nyei saah? Ninh mbuo dau, Mengh baeqc nyei. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Wuov nyungc, mouz dauh njaaux leiz nyei fin-saeng, dongh duqv hoqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei zien leiz wuov deix, se hnangv dauh biauv-ziouv yiem ninh siou ga'naaiv nyei dorngx zorqv cuotv loz nyei caux siang nyei ga'naaiv daaih nor. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac-beiv, ninh cuotv wuov norm dorngx aengx nzuonx taux ninh ganh nyei buonv mungv yiem wuov wuic dorngh njaaux mienh. Muangx haiz nyei mienh mbuoqc horngh haic. Ninh mbuo naaic gaax, Ninh yiem haaix duqv naaiv nyungc cong-mengh ni? Ninh hnangv haaix nor haih zoux duqv naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic? Ninh maiv zeiz wuov dauh ndiangx-zaangc nyei dorn fai? Ninh nyei maa yaac maiv zeiz Maa^li^yaa fai? Yaakopv, Yosepv, Simon caux Yu^ndaatc zoux ninh nyei youz maiv zeiz? Ninh nyei muoc mbuo yietc zungv caux mbuo yiem naaiv maiv zeiz? Wuov nyungc, naaiv deix cong-mengh caux banh zeic zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem haaix duqv daaih? Ninh mbuo ziouc nqemh ninh aqv. Yesu mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh nyei douc waac mienh mingh taux haaix maaih mienh taaih, kungx ganh nyei buonv mungv caux biauv-zong mienh maiv taaih hnangv. Laaix ninh mbuo maiv sienx, yiem wuov Yesu ziouc maiv zoux mbuoqc horngh nyei sic camv aqv.